Ӟечбуресь, гажано эшъёсмы! Выль христиан праздникен! Ӟечкыласько тӥледыз Святой Духлэн музъем вылэ вуылӥськонэз, Троица. Святой Троица, ещё удмуртъёс шуо Трочи нуналэн, куке Инмарлэн Духез музъем вылэ вуиз апостолъёс вылэ. Святой Дух, одӥг со Инмар, одӥг со дунне кылдытон бордын ужаз. Али Библиысь нырысетӥ люкетаз, Кулон Вылон книгаын лыдӟиськомы ке, отын со тодэ вайиське сразу: кутсконаз ик Инмар инэз но музъемез кылдытӥз, музъем вылтустэм вал, тыртэм вал, пыдэстэм ву дунне вылтӥ тём-тём пеймыт улӥз. Инмарлэн Духез ву вылтӥ ветлӥз, поръяса ветлӥз. Адӟиськом, дуннеез кылдытон дыръя ик со Инмарлэн Духез ву вылтӥ ветлэ. Дан Инмарлы. Христослэн вордӥськонэз озьы ик та музъем вылэ мугор басьтонын озьы ик ужаз Святой Дух. Быдӟым нунал праздник дыръя, тодӥськом, Иисус Христос кортчогамын вал. Сое понӥзы шайгуэ. Куиньметӥ нуналаз со кулэмысь улӟыса султӥз ещё 40 нунал. Аслэсьтыз быръем апостолъёссэ, дышетӥсьёссэ, кудӥз апостолъёс нимаз, соосыз дышетыса, юнматыса ветлӥз. Тани Апостолъёслэн ужъёссы книгаын Лука гожтэ кыкетӥ книгазэ, татын верамын: нырысетӥ книгаям, Феофил, мон гожтӥ ваньзэ кутсконысен, мар кариз, марлы дышетӥз Иисус, инме ӝутске но Святой Дух пыр басьтэм апостолъёслы косон сётэмзэ, сётэм нуналозяз, ачиз курадӟон чидам бере соослы возьматӥськылӥз улэп луэм осконзэс, трос тодметъёсын юнматъяз. 40 нунал ӵоже соослы возьматӥськылӥз но Инмар эксэйлык сярысь вераса, тодытыса улӥз. 40 нунал ӵоже. Азьланьтӥськом ке лыдӟонэз Апостолъёслэн ужъёссэ, кыкетӥ люкетын ни верамын со учыр. 50-тӥ нунал вуиз, со нуналэ ваньзы соос огазьын огкылысь кариськыса улӥзы. Малпамтэ шорысь инмысь кужмо сильтӧллы укшась куара кылӥськиз. Пукон корка пушказы пырыса, со куара кужмо шуккиськиз. Соос доры тыллы укшась люкиськылӥсь кылъёс лыктӥзы но котькудзы вылэ ог-огенызы пуксьылӥзы. Ваньзы Святой Духен тыр луизы но мукет кылъёсын вераськыны кутскизы, кызьы соослы Дух вераськыны луонлык сётӥз. Адӟиськом, 50-тӥ нунал, но Быдӟым нунал бере сизьым арня ортчыса, асьмеос тодӥськом, сизьым пол сизьым — 49, озьы 50-тӥ нуналаз Инмарлэн Духез ваське музъем вылэ. Апостолъёс вылэ васькиз Святой Дух, тырмиз черклэн вордӥськонэз. Черклэн вордӥськонэз 12 дышетскем, дышетскисьёсыз Христослэн тырмизы Святой Духен. Соослы луиз сыӵе луонлык, ну, котькудӥзлы вераськыны кутскизы мукет кылъёсын, кызьы соослы Дух вераськыны луонлык сётӥз. Иерусалимын со вакытэ трос калыкъёс люкаськем вал. Али шуэм. Нош та виын Иерусалиме инбам улэ улӥсь вань калыкъёс пӧлысь мур осконэ васькыса улӥсьёс, иудейёс люкаськемын вал. Та куара кылӥськем бере татчы трос адямиос лыктӥзы но, паймыса, алякъяськыны кутскизы. Уго котькудӥз но соослы аслэн кылынызы Инмарез, Иисусэз, дышетскисьёссэс вераськемзэс кылӥзы. Соос абдразы, паймизы, куспазы но вераллязы: та вераськисьёс ваньзы ик Галилеяысь ӧвӧл-а? Нош кызьы ми бен ваньмы таослэсь асьмелэн вордӥськем кылынмы вераськемъёссэс кылӥськомы? Ми пӧлын вань парфянъёс, мидянъёс, еламитъёс, но Месопотамиысь, Иудеяысь, Каппадокиысь, Понтысь, Асиысь улӥсьёс, Фригиысь, Памфилиысь, Египетысь но Ливиысь, Киринеяын возысь улӥсьёслэн, Римысь лыктэм иудейёс, оскон выжыен муртъёс, крит калык но арабъёс, ваньмы ми соослэн асьмелэн кылын Инмарез бадӟым ужъёсыз сярысь вераськемзэс кылӥськомы. Рим империысь пазьгиськем иудейёс, мукетъёсыз озьы ик грек палысь, шуом, крит калыкъёс лыктэмын вал но кылыны кутскизы, кызьы соос асьсэ вордӥськем кылынымы, пе, валаськомы, со адямиос Галилеяысь гинэ ӧвӧл-а? Юан шедьтыны ӧз быгатэ. Соос пӧлысь куд-огъёсыз вал но шуо: о, таос, пе, ческыт вина юиллям. Ваньзы паймизы но абдраса ог-огзылы шуизы: мар та таӵе? Нош куд-огъёсыз серекъяса, ултӥяса шуизы: соос ческыт вина юыса кудӟиллям. Мар вераны валатэк адямиос шуизы. Валаны луоз-а, куке адями ноку но француз кылэз ке ӧз тоды, ческыт вина юиз и шедьтэк шоры со француз кадь вераськыны или испанец, или вообще китай кылын. Дунне вылысь асьмеос шедьтомы сыӵе адямиосыз? Ум. Но соос мар вераны тодытэк ултӥяса, тазьы шуом, Иисуслэсь дышетскисьёссэ шуизы таӵе кылъёсын. Но Пётр соослы шонертэ. 14-тӥ кылбурысен: соку Пётр 11 апостолъёсын ӵош султӥз но, куаразэ будэтыса, соослы шуиз: Иудей воргоронъёс, Иерусалимын вань улӥсьёс, мынэсьтым кылъёсме сак кылзэ. Та тӥледлы тодмо мед луоз, та адямиос кудӟемын шуыса малпаськоды, но соос кудӟемын ӧвӧл. Али ӵукна нуналлэн куинетӥ часэз, татчы, куинетӥ час, асьмелэн со 9 час ӵукна. Та сярысь Иоиль пророк азьвыл ик тодатыса вераз вал: берпуметӥ нуналъёсы Инмар шуэ: Аслэсьтым Духме вань адямиос вылэ кисьто. Соку тӥляд пиосты, тӥляд нылъёсты Инмарлэсь кылзэ ивортолозы, тӥляд егит пиосты адӟонъёсыз адӟылозы, тӥляд пересьёсты уйвӧтъёс пыр визьмамын луозы. Ляльчи пиос вылэ, ляльчи нылъёс вылэ со нуналъёсы Аслэсьтым Духме кисьто. Инмарлэсь кылзэ соос ивортолозы. Вылӥын инмыын паймымон ужъёс возьмато, улӥын музъем вылын паймымон тодметъёс: вир, тыл, бугыръяськон ӵым. Кузё-Инмар быдӟым данлыко нуналэз вуэмлэсь азьло шуронды пеймытоз, нош толэзь вир кадь гордэктоз. Тазьы луоз, котькызьы Кузё-Инмарлэсь нимзэ тэльмыса вазиськись мурт утемын луоз. Иоиль пророк шуиз вал, со луоз вазь зор, бер зор. Со зор пыр валэктэ, зор выллем кадь Инмарлэн Духез адямиос вылэ, кудӥз куасьмем сюлэм, отчы кисьтӥськоз. Вот, 2000 ар талэсь азьло, куке нырысетӥ черк вылэ васькиз, шуом, Инмарлэн Духез, Святой Дух. Отысь Рим империысь лыктэм калыкъёс паймизы, кызьы пе ми валаськомы со Галилея воргоронъёслэсь, милям вордӥськем кылынымы соос верасько. Вот сыӵе луонлык соослы сётӥз Святой Дух. Али черк, христиан черк возьма ещё но зол сайканэз, куке Инмарлэн Духез берпуметӥ зор кадь ещё кисьтӥськоз. Адямиослэсь пушсэс тырмытоз аслаз духеныз. Дан Инмарлы, кызьы Инмар дунне кылдытонын солэн духез ужаз, озьы ик дунне пумозь адямиосыз сьӧлыклэсь, лекезлэсь пеймытӥсь сьӧлык киулэсь мозмытон борды, озьы ик туннэ солэн духез ужа, тыл кадь со васькиз вылазы. Но апостолъёслэн йыръёссы, пушсы ӧз ӵуштаськы, дан Инмарлы. Со ӵушка лексэ гинэ, уродзэ гинэ, сьӧлыкез гинэ, шуом. Али апостол ещё коринфянъёслы кыктэтӥ гожтэтаз, солэн 13-тӥ люкетын но 13-тӥ кылбураз вера таӵе кылъёсыз: Кузё-Инмарлэн Иисус Христослэн дэлетэз, Инмар Атайлэн яратонэз, Святой Духлэн герӟась улонэз тӥ пушкын мед луоз. Аминь. Таӵе кылъёсын. Инмарлэн, Иисус Христослэн яратонэз, куке со сьӧлыко адямиез яратэ, сьӧлыкез уг, сьӧлыкез со люке, куке адями валаз, вот Святой Дух визьма адямиез со сьӧлык шуыса, сьӧлыкез куштӥське ке, солэсь мозмытэ, дан Инмарлы. Инмысь Атай яратэ, Инмарлэн яратонэз мукетгес, шуом, адямилэсь. Музон, куке адями ке яратэ ке, со аслыз карыны, аслыз басьтыны тырше. Но Иоаннлэн Евангелияз 13-тӥ, то есть куинетӥ люкетын 16-тӥ кылбур верамын: сокем Инмар дуннеез яратӥз, сётӥз аслэсьтыз одӥг гинэ вордӥськем пиньзэ, котькудӥз солы оскись мурт медаз быры, но быронтэм улонэз мед луоз шуыса. Дан Инмарлы. Адямиослы туннэ но Инмар висъя на дыр, сётэ луонлык, соос мед ӧпкелозы, мед мозмытскозы. Лекезлэсь, уродэзлэсь мед мозмытскозы та вакытэ. И дунне кутске люкиськыны кудъёсыз зол, уромо, лекомо, ещё но уродгес ассэ сьӧлык сюресэтӥ мыно. Кудӥгезлы дугдыса палэнтӥсько но, соос мыно югыт пала. Куке но кытын ке но одӥг адями шуиз: знание, пе, тодон, со тыл. Кудӥгез, пе, тодон ӵушка, а кудӥгезлы со пиштытэ. Нырысетӥез тросэз пӧлысь со адӟемпотостэм каро, и со ӵушка. Кудӥгезлы со пиштытӥсь югыт, соос Инмарез тау каро, Инмарлы тау каро, югыт луыса. Озьы ик Святой Дух адямиез, черкез тырмытэ ке, сьӧлыко адямиос сое адӟемпотостэм каро, соослэн юрӟым ужъёссы шарае потӥське. А кин та пеймытын ёрмыса, кыӵе ке но пеймыт нюлэскысь потыны сюрес утчась адями югытэз адӟе ке, со шумпотэ, югыт луиз, со шедьтэ потыны. Озьы ик берпуметӥ нуналъёсы Инмарлэн Духез золгес кисьтӥськиз ке, озьы ик луоз, кудъёсыз люкиськозы, лекез, уродзэ яратӥсьёс пумитъяськозы, кин адӟиз Инмарлэсь Духсэ черкысь, шуом, Инмарлэсь кылзэ, со шумпотозы, со сюресэ мынозы, дан Инмарлы. Иисус сярысь верамын, со шуэмын: Адями Пи ӟечкыдыз кизэ. Да. Озьы ик со кизё на, шуом, ӟеч кидыс, ӟеч уж, адямилэн пушказ, улаз ӟечсэ, умойзэ тодон-валан тырше, а кинлы ке но со уг кельшы, та дуннеысь тросгес коньдон капыртыны, ӟечгес весь ваньзэ ас ки улад кутыны, ос, пери котырысь адямиос. Вот дунне пум вакыт Инмарлэн Духез эшшо но золгес тырмытэ черкез, вӧсяськисьёсыз, кудъёсыз возьмало, паймымон ужъёс возьматэ со, эшшо Инмар возьма на. Тросэз адямиос мед ӧпкелозы шуыса. Дан Инмарлы. Нош ик мон тӥледыз бакель карисько Святой Троицаен, тросчимен, праздник, кудӥз ортчиз, мед луоз со сюлмады, пушкады Святой Духлэсь куаразэ кылыны мед быгатоды. Со шарае поттэ, пеймытысь поттэ, адямиез чылкытатэ. Дан Инмарлы, ӟеч луэ.